Pico, pico. ¿Cómo iba a hacer mi foto? Pico, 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 pico. Pico. Pico, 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 pico. Ya ves tú. Gracias, papi. Le encandila. Eh, ha péa ha'e hína Josías arandu. Seis días omboty ko árape. Seis días heñói hague. Ha mba'éichapa oñeha'ãma ho'orãre okambu, oñeha'ã oñemombarete. Añe'ẽma chupe guaraníme. Ahendukáma chupe ulala, upalala, ahendukáma chupe música oñe'ẽva guaraníme ikatu hag̃uáicha michĩmi ku'imi guive ohayhu pe ñane ñe'ẽ ha ñande guarani reko. Hi'ãite chéve oiko chugui peteĩ guarani rayhuha ha guarani yke rehe ojepytasóva. Péa ha'e hína Josías Arandu Fariña Acevedo. 19 de mayo 2014-pe ha'e heñói ha péina ko árape, 25 de mayo-pe, omboty hína peteĩ ára pokõindy. Una semana de vida. Oñeha'ãma, oñeha'ãma ohóvo ho'orãre. Aguyje, Ñanderuvusu ore rovasa haguére. Taupéicha. Aguyje.